الله الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Sura Baqara, ayat nombor 67, yani 47. Aziyar sobokot mazé ayat nombor 48, 49, 68 ar 69. Zen niki ayat iín buzonor fisé ekkán wakiya, ziyánor kessú hissá gota haillar sobokot mazé hoó gil. Zen báifute malola burá sasaré mari félail, kotol goríyeré, beguná hodún manúicor abadir hañsat loizaiyeré félai aiccíl, taáke sasar maladde sasa zíyoré nizor kobzat mazé gorí félai fare fán. Ahér Hozorot Musa alaihissalam foijjonto mamala foóñicce. Hozorot Musa alaihissalam Allar hañsé foriyad goijjé, "Allah, kotol goróiya, maroiya to noneler, hone maijjé onno fair burá ibáre. Ki gorá za?" Te Allah hókum diyé dé, "Eggúa gai goru zoraito hoó." Toi ehón gai goru zoronor hókum Allar torfóttu aiccé, Allar hékmot, Allar kudurotor karigori. Allah zetónot ziyán saá, yían goré. Allar kudurotor karigori buzíbolla eén akol, éddur elóm, éddur demak insánoré duniyait mazé diya nó za. Allar hamoré duniyair oinno kiyé goijjé dé hamor dhoil gorí buzí faillé, te Hálek adde mohlukor mazé ki forók táibo ar? Ei hísabe gai goru uggúa zoraito hoór Boni Israilor koumoré, gai goru íba zoraibo, íbattu ekkán híssa loi, gusto ekkánor thukura loiyére murudar gaat mazé marilé, muruda íba zinda óiyore hoói dibo íbaré hone kotol goijjé dé yían. Tóile e hotá iín Allar bout boro azim kudurotor karigori. Ehón duniyair mazé maincóre maincé marilé, manúicoré manúice haçi félailé bout dhoilla test gorá za, dhaktori. Toi DNA test gorá za, postmortem gorá za, yar baade zai fisóttu katel, kotol goróiya, maroiya ódode dóra hái zagói. Toi duniyair dhaktor óle, duniyair sains teknolojiye zodi kotol goróiyaré dóri faredde óito gile dhoilla bodhoilla testor zoriya, tóile duniyair manúic ókkol háiran taajjub ói zagói. Ki ki hodún test goríyore bóle kotol goróiyaré dóri félaiyé, mujorem hosúrbonoré dóijje bóle, kúnire dóijje bóle en hoói. Te Allaye ze kudurot ókkol zahér goré, íinot mazé insán taajjub ká noóito. Ar insáne duniyair maincór karigori uddúa buzíyore kul gorí nofarér, Allar kudurotor karigori keéngorí buzí kul gorí faribó? Iín mohós Allar kudurot, Allar karigori, Allar teknik. Ahér ehón Boni Israilor koumoré goru uggúa zoraito hoiyé toó, gai goru yó hoiyé, bakaratun, bakaratunot mazé goru eno hoó za, goru hoilé bolod goru, gai goru. Duniyan bakaratunor maánit mazé aiyé. Ahále lugot óle duní dhoilla zikir goijjé. Tóile gai goru ók, bolod goru ók, ahér yiántu bakaratun en hoiyé. Gai gorur lugot estemal gorá giyé. Hé hísabe gai goru hoói. Ehón Boni Israilor koume zodi nizamot uggúa gai goru zorai dito buli, kissá hótom ói zaito, mamala hótom ói zaito, kotol goróiya yó dóra háito. Ítara sualor uore sual barai felaiyé uá. Sualore lamba goijjé. Accá, ehón tarár sual óilde, قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. Ai Musa, one Allattú fusár goró, Allar hañsé dua goró. Gai goru uggúa hoódde íba hondilla, e gai goru to bout asé yá. Hondilla gai gorur zoraibólla hoódde Allaye, hotágan ekká keliyar goittó hoósai, boyan goittó hoósai. Tá Alla boyan gorér, tarár sual zeén bari zargói, Allar torfóttu tarár uore muckilat ó barái der, goru íba tuai fa muckil ór. Toi ar goru íbar kimot ada gorá muckil ór, tará asáníre kobul nogorétto, bec matonor zoriya bazi zagói. Bec maton, bekar maton, matan noforé de ín maton, ín Boni Israilor koumor sifót. Ze manúic sóal bec gorónor zoriya nizor uore mosibot ferecani ainníl. Tóile añárár maincór bútore yó endilla beja sóal, bekar sóal, ziín íbar lói honó taalluk nái. Bekar althu-falthu matiyóre hotá barái féle, cíyak bari zagói, mosibotot bazi zagói. Tóile yían bála ham noó, Boni Israilor koum endilla bec mati, belainna mati, mata noforé de ín mati dukkót foijjíl. Añáráttu basi tákon saá. Ehón tará hoódde goru, gai goru hondilla hoitó hoó. Tá Alla hoór, قال إنه يقول. Alla hoódde, إنها بقرة, íba eén uggúa gai goru. لا فارض ولا بكر, burá yó ói nofaribó, gura yó ói nofaribó. Burá edde gurar mazé, عوان بين ذلك. Jowan ówa foribó gai goru íba. Burá yó ói nofaribó, gorussó yó ói nofaribó. فافعلوا ما تؤمرون, yíantu noór, bas tuáñra zoldi goró, Alla ziyán tuáñráre hókum der, yían goró, yá bec hotá barái nofélaiyó. Kintu ítara eddúror mazé yó notíyar. Tará hotá ín nobuzér, bas maincé hotá nize hoóde yían hoótta de, ar zone hoóde yían kobul nogoré, buzíto nosá, manito nosá, aññí ki hom né en hoi. Toi tuñí hom noóile, ei hísabe tuñí bec hoddúr saáiye na. Eri dilé íbar gín íba mati tati asú asú gorí dukkót fori, felasthíkor zalor mazé guillá mas baijjé fán, sáidhottú yó bazé, dañrattú yó bazí zagói. Te háir, ehón ítara eddúrot noó mane, قالوا, tará hoiyé, ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. Accá, íba jowan gai goru ówa foribó. Buzílam, ehón Allaré hoó, añáráre yían sáf gorí dito hoó hotá. Goru, gai goru íbar rong hondilla ówa foribó. Accá, en óile Alla hoódde añáttu turáre ín hoó muckil asé né? قال إنه يقول, Alla hoódde ki, إنها بقرة صفراء. Íba eén uggúa gai goru zibá óloidda rongor, فاقع لونها. Óloidda de asá, bicí óloidda dahá za de, óloidda foó de, óloidda ziníc ekká duróttu dahá za, óloidda cis. Ekka ekka óloidda de bec murhaiya óloidda. فاقع لونها تسر الناظرين. Dekóiya ókkolóttu cúndor lage de éilla ówa foribó. Sai ebar gai goru íba tuwa goi tóile. Ehón gai goru íba far hoçé yíanor hotá lekér Tafsir Ibne Kasiror mazé. Ítara gai goru íba tuwat mazé laimmé. Gai goru íba asé de uggúa fuar hañsé. Ze fua uá bafor bicí ofádar. Tóile keén bafor ofádar en hoilé, uggúa fua zibá bafor bicí ofádar, ebbar de asé baf gúm giyé, thiañ foicár zibá feti asé, fetir sabi cítanot loiyóre gúm giyé baf. Te manúic uggúa híra besito aiccé, kimoti híra. Dam hoódde 70,000. 70,000 thiañ diyóre hírar fattór besóiya uggúa aiccé. Ehón ói bafor ofádar fua, íbaye hoódde aññí fattór ibá loiyúm, hírar fattór, kintu añár baf gúm giyé. Te ehón añár baforé gúmottú tulí, cítanottú sabi loi, thiañr feti kúliyoré thiañ di hoódde yían ói nofaribóu, añár bafor gúm dhoóñr bicí thiañttún aró. Hoódde noó, ehón goródde óile 8000 thiañ dim, 8000 thiañ diyoré difélaiyum, 10,000 homi giyói. Ahér baforé ehón gúmottú tuló hoódde hotá yíanor uore asé híra besoiyaye. Fua hoódde aññí honó kimotor mazé añár baforé notulíyum. Toi besoiya ebbe laásottú 70,000 thíkka ziníc 10,000, 10,000 dui tin baror mazé homi, 30,000ot aiccé, 30,000 thiañ di difélaiyum 70,000 thíkka cíc, toóu tuáñr baforé gúmottú tuló, añáre thiañ 30,000 doó, híra loó. Toi fua hoódde 1 lák thiañ diyúm, añár baf gúm furaiyóre uçé dé, etóon entezar goró. Eén hoiyóre bafor ofádarir mazé mozbut accíl, duniyair lalós nógoré, hírar fátorottún aró añár bafor gúmor kimot bicí. Aññí añár baforé bála gorí gúm niyai faijjúm de yían bicí dhoóñr hotá. É fua íbar hañsé yá gai goru ibá accíl diya, Boni Israiloré Allaye ze gai gorur corót diyé, é gai goru íba fua íbar hañsé accíl de, ítara gai gorur tuat mazé aiyóre saádde fua íbar hañsé guáinla gai goru asé. Aiyóre hoódde gai goru uwá beso, añára tuáñre duwá gai goru diyum, íbar uggúar bodolat añáráttu bicí dorhar óiye. Ehón dibálla razi noó, ahér 100 foijjónto dibálla razi óiye gai goru. Óloidda rongor jowan gai goru e fua íbattú asé duwá. Hozorot Musa alaihissalamoré zaiyóre cékayet goijjé, fua uggúattú asé né ze noder añáráre gai goru íba. Uggúar bodol duwá dim hoói saiyí, 100 dim hoói saiyí. Musa alaihissalam hoódde, tuáñra súal goríyoré tuáñrar uore azab hotá barái félaiyó, tuáñrar dukkót tuáñra foijjó dé, galgune beng moijjé dé. Fua íba zeddúrot razi ó, ze kimotot, ze hálotot razi ó, zeéne eéne goru íba loi aiyó tuáñra, tuáñra bazi giyó goi. Gal bec maille endilla. Ahér gai goru íbar mafe mafe, íba zetó kezi, zetó kilú, zetó mon ó, éto mon cúna loiyóre hotábattára taiyói, édun cúna ada gorí, ítara gai goru íba loi zai. Toi baade mamala hól óiye. Mamala hondilla gorí hól óiye hoilé gai goru íba zor aiyé uwá. Ítara to sówal aró baráiye, zeén néki 70 nomboror ayator mazé yá, قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. Ai Musa, ehón Allaye gai goru íbar rong tongó dahái diyé, íba hon bocór ówa foribó yíano hoiyá ót failam. Añáráre yián hoitó hoó saiya, endilla gai goru, óloidda rongor gai goru, jowan gai goru to bout asé. Toi ei hísabe añára honnúa zoraitám, diya kulot foijjí fán óiye, إن البقر تشابه علينا, gai goru to bekkún ek dhoilla añárar uore. Añárálla honnúa no honnúa onnúa fai de éilla hálot ói giyói, وإنا إن شاء الله لمهتدون, becók Allah saádde óito gile añára rasta tuwai faiyúm. Mamalar hól gorí faijjúm en hoódde eriya. Toi en óile Allah hoódde, قال إنه يقول, Musa alaihissalame hoiyé Allah hoódde, إنها بقرة لا ذلول, íba eén uggúa gai goru, zibá loiyóre alsúa no za, تثير الأرض, لا ذلول تثير الأرض, zibá loi alsúa no za. Al no goré de goru eriya. ولا تسقي الحرث, e zamanar mazé goru loiyóre, tarár mazé goru loiyóre kéti buronor ekkán rosom accíl. Keén keén gorí hol tol banaiyóre gorur áta thanai buraitó diri. Kéti no bura de endilla ówa foribó. مسلمة لا شية فيها, honó dak dábba sára. Dak uddúa tái no faribó gai goru íbat. Etór mazé Boni Israilor koume hoódde, قالوا الآن جئت بالحق, ai Musa, ehón tuñí hókkor uore aiccó. Yián borabor óiye de. Añára yián ót faiyí de hotá yá. فذبحوها, bos, éilla gai goru íba aníyore zoró. وما كادوا يفعلون. فذبحوها, gai goru íbare zoráiye ítara. وما كادوا يفعلون, ítara endilla goróiya nuaccíl, ham iín goróiya nuaccíl. Tóile ahér taráttu ham iín gorá foijjé. Toi gustor híssa ekkán loi zaiyóre, Murdar gaat mazé maijjé, murda íba zinda óiye, añáre añár báifute maijjé dé, ar honíkiye noó, hotá ekerar goijjé. Añár zíyore biyá goríbolla dé, añár doulotín te faibólla. Eén hoiyóre yíantu mosóla hól óiye.